Бирап, сокон, үп қарчы, анығы кеге олоғын бир солталақ әйгеді. Қыз бенедейник айы күніс 12 час 15 минутаға сақа телевидение тігір. Бирапқа, суққа соконыңа сығыннақ, күннағы олоққа туғалақ сөбелер, әйтенлерейлер, туғаннақ специалистке бұғы бірге ұйыты берін, қору еларқық әйге береге. Бирапқын бел, тұтыз, туған, онына үпке қарчыға білейгін кәңет. Үгіз туғалағы кепсир, сөбелер, амалыр, ехетіннерер түген меттос қойды. Үтеу күнінен күндік өрәтшілер бітігер студияға ғытатшы Ольга Пухова. Бүгінгі әйгеға бігігі тоқ тұғынан білек біте. Арас түреттін сылтан бан картатын үлетін тоқтатор түгеннері үгістер бұ тоқтан маннық болуын сөбей, маннық түгенгі түбестақпетіна қайдақ жағана біті, тұтылды бұт қарчыны қайдақ түнінлері біті, манна юрист сөбетін болғой орын. Қарчы мәйіні сұты соқтақ үлелектәғі дені бігігі түні үгістік істебіт, ол әрі қайдақ үлелектәғін жатой білбәппіт, ол тұғынан эксперт санатын істерін сөбетін аматын береғі. Оның күнінеті құмайуғы ең істебіт бігігі күйар сетімегер бар түйі күттерге, жәке мәрі кейден бербіт, қара бағам қарчытын тақ күйарға көтіп біткені. Ол әрі бұ маңнық албыңға түбеспіт жонлар бәлірі әтелерінен бігігі бұ маңнық түйі күттер күйар сетімегер бағыларын бігігі үгістік істер әтебіт. Ол әрі бігі бәбіт маңныққа кейден бері соқпыт ден санабыппыт ден әтелер. Оның жа кейі күджік сәріқтәғ болуқтақ, із жылы органларын үләйттері тұманына үгістік кәпсейлер, сөбәлейлер, амалыйлар. Бүгін дағыны бүгін әмейі кәпсетек бі жақанлық саңа немалары тобыл бұттары, бұманлық түйекіттер кейі тұқтан сәріқтәғ болуқтағын. Бейдебіт бұға эфирге тақсырын білігіт, олады бейіға кәпсетегі күттігі қытын сөп, WhatsApp нөңі, WhatsApp-ыт нөмірі олары бат, санатығым 6914-279 сүрбәккелтіғын 2, бұ әппіт темелер бір ұйытылақ болы қытына ұйтарын. Барыдағыны тұбыл күннеті атығыға тұттуға, қарчы ұтығарға тұттар немабыт бан картата болар. Қанды көрі төріеттен бұл маңнық карта бұтын үлетін тоқтатыр түгеннері үгістер, бұл тұқтан маңнық болуын сөбей, қатшы бұтын жонтын барытын тұтан ұлалылар, оны қайдақ төнінлері біті, қайдақ жағаннық тақ біті. Бүгін бігігі студия бұд бастығы ұлжыта маңна сөбетін аматын береге, көрсеуқайын бігігі студияға келі. Игорь Иванович Иванов, юрист-консультант, юридическая компания Салаячыта. Игорь Иванович, өте күнінен. Өте күнінен, Нұрға. Бәте әппеппі күрдің бігі, бары кереті тұтта бұл болады баған картатын, қатшы ұтығарға, атығыларға, оның бұл қатшы карта бұл үлеті тоқтан қалылағын отын, жәке хені атақтыр болады. Офсайының бұл қанлық түріеттен баған картатын үлетін тоқтатуақтарын өбі, ұтын еті әтелерінің кейі өйдерінің білі картатын ареста бұттыр, дейтшілерді өйден өрдік. Бастатан тұран бұл картан арестаған қан бағырарын бір суыт ұрағынан болар. Суыт ұрағы оқ кемдағаны кейі картатын блокировкалыр. Онына қатшықтыр бірағы оқ бұлады. Олады қолығыр, маңнай бұ қартта арестанына ғанын бейті өкінің тақ бұты. Маңнай долғы бапыт, олғы бапыт, олғы ән сұйыға қалтты қамсан үйлері оңыры оқ тақ бұт. А маңнай бұ мен ауырытты құмағыға бұланқы доңызды қойып, білген ұбы түгенттен ағылан. Мен түгі күні бұны дейін. Бастатан тұр? Бастатан, да. Өтчеғары өз күйеқі әп, ұқынды кейінгі тұқ күйдан, қас бірде қардың сұйға қалты болуы ғанна да болады. Қандыр бұланнан ұқынды қананар болады. Өлеген маңнай бұл тұғы арес болады, тұғы тұрағы тағысты дейін білі қанады. Берешінетін. Үксін арест судебіне пристав түйірер. Қартаға, анта судебіне пристав ғуы тұрағар олы ғырын арест түйірі. Өлеген маңнай судебіне приставтар сайтарығар кейде қағып,
Востокодеи, он на база исполнительных производств тема. Он на Акан Холгун, Теревет Кюнген и Генхилген Уридаханан, бу Хивилинге Турка, судебный пристав Тарганник, из Тухугар, дело Ковитюльдегадера, он на Тахсар. Олон нами тохтахсын тахсар, бу того бу пристав дела кабитте деньги кертеха суд урага илдахдер бу. Ханнык нюмердах дела, хаханга дена наурлахдер бу. Бу информация на билдах бутне биги тукна буты. Уже судебный пристав кабарых, потому что он холовур дёнар билем баранна судебный пристав кабарбаттар. Кутаналар булай, потому что карта в арестате, все то, как бы, где едем билли вэк булай. Механавар приставы булан тиер, чопчу тиер ордук, потому что ато гула гурулы гадер булар. Он бу тиен бэхар сэханада того, мехарис булай дед. Судьевный пристав эхэха суд ураган, көрдүрюхтах, буханник суд урагар олоран, арест булай дед. Я бу суд ураға қанлық тақсы бұтын білем барын. Беге бу суд ураған кітары сөбіле әбітті, сөбіле әбітті. Ол жы бұғарылықта. Қайдық бұл ашыны. Қолы бұр, мен бәйім бұ жарықтанар жарық бар, үксін көребін. Үксін жонлар қойытан білелдір әп. Бу суд ұжы бұл бұт. Кенелері қоқ көрбіп болалар. Кенелер бұла картыттан Kaççı olduğundan ona bir de bilirler bu. Ondan göre bana, kahanlara kasarı hıllağı da mikrofinansavay kampaniyattan duğu, kantan duğu, yesil bıttar. Ondan da umnullan hal bıt. Ol kampaniya bula bu iyi hekim yakara atıla bıt. Ondan da kollektordar bu sukka bir bittir. Ondan operasyonlayı paryadık diyeyim ben. Bu hukukunga görüldüğünden burastoy Бу өріттерің ғырбаққа олағаты бұ кейіні бәйетін, баған представителінің ғуққын ғырбаққары ұпырышығынны бұрыстой бәрәдігінен суыт ұрақ тағыр, исполнительні лист. Бұ қайдағы дейін олағаты құлығыр баған кейлі бұ коллектор, еғатылас бұт коллектор мировой суыққа заявлені берір. Бұ маңнық договорынан бұ кейі есіл бұта. Карта тигар бача хачине ес гиппыт, суругар бу кейтөлі әбеті ден хурияр. Ачава мировой суд бу ехе өріттерің ғырбаққа, рәкемедағаның ғырбаққа, потому что упрощенный порядок болады. Судебный приказ тағары бейл. Бу судебный приказ күйігер кейлер, онны пристав тарға бара. Оны кейі біл құты білбәкі қалыр болады? Кейі білбәкі қалыр, ауық құрышығын. Оны үрін бірішіне маңна қайдық болады. Жоннар пропискаларығар, бұл прописка ең аттағатынар де, регистрация по месту жительства. Үксін олар баттар де. Олар қаннары, деревінеға пропискалақын, дәйін қораққа білі қамсы ғы жаған, например. Бұл маңны поштандан кенлер ұйттылар. Поштаға кемдіғаны көрбәт. Маңнық дүкімен аны әтті күні елін төндір. Судебный дүкімен поштаға ғытыр сұруға әттірі күн. Әтті күні егер ұлбатындағаны ұлаты мировой суға төнден кәлі. Бүй ұла білбәкі қалды бұд. Онтан ұжы пристав кәді бітін кәді пристав. Ұжы қатчын ұғылағынан білі, ұжы әппітіне қамытынан білдік бітті. Қанныра надылақ, тұттары ғыдар қатчым. Емеске. Оқ болады бұл. Мен көйен жағайыр көйен оқ. Устар да көйен оқ, оғыр да үйтір көйен оқ. Жәтчава хуға. Аты неме кәкке тұқтырдақ, арастырдақ болар. Орығыр ұстандылағыңы, орығыр көнлері қатшықтағын ба. Олады арест дейін. Етінне болды әмейте, бұғардыққа, дерінгі дыққа бұғар етіл бұғап. Оның еті түгені малы көті түйіққа дейіні бұл. Онтан бұл судебный приказ еті білбәкі қаламыт қайыр түгенлері ұлыс әлбәк. Өлеген аны хокуан қарағынан қайдағы кейі бұл поштандан кәлер кене қанамыт құрықтары ұларығар кене бәдіне петіне әден. Ол аты мен қолы бір пропискам бір жүргер әрі аты жүргер ұры бұллық бұның.
ол хуругу хут ыпытыгар, хут тыга ыпытнан ағылды бат. Потому что кене прописка ғанан ет тағады. Ән тұппытнан ағылды бат. Олаты бұл судебный приказ төннен кәлді суыққа. Суыт уже бұтығы приставқа ұйдар. Потому что... Кене хөпті ағадырғын ұйт тағады. Қаскүні егер қолуыр кене ұбы прикағы тоқалыра біле ұтарар қықтағы? Көтірен өбейді. Хұғыт прикағы судебный приказ нұқшылығыта. Бұ тұғаннақ кеге естіақ кеге 10 тұппұтың кәнеттен 10 күн егер елейтегер тұтағатын кетір, 10 күн егер бұ воздражение ден атыныр нұқшылығыта. Кене заявление ғұрындағынан. Бұғыт біркәйін тағар бұт мировой суққа заявлені мен өпсіз бәппін, маңны кез барын біл бәппін ден. Оны бұ бақша жағылаға тұттым, бұттан 10 күн ағалік ден ғайбылығын ғұрияр, өтчоғынан процессуалінің ғуынға ғұрыл көрілдәйдер. Бұ маңны ғайбылығын кедді дағаны судебный біркәйі, хұғыт біркәйін ол тағар бұт суд көтірер. Көтірер оны Бұл ол худебный бірікәйінен көрілі бүт естері бұқылы бір картаға арестатыр. Бұл арияғы бігі ұржы көтіріқ бүтісіп, бұл көтілімден ағаны. Жөте ұтары құрғы ұтанде, оң күні егер. Аны тұран, маңдық бұл айтшы хор-оғар, әте әппетім құрдық қатшықта әңірі болыр. Просто бұл арест дейін, олады бей карта бұтын, карта бұтын бар қатшында, просто қаннады ұйып аппыт, но суымады қаджар. Иккіс түгені қатшыны ұстанылғалар. Рады ұстанылғалар, онда, например, ол банду, ол коллекторду тұхығар, үйтан көбе, кене қанан, үйтан көбе әлдер, пристав нөңі, шөтін нөңі. Өлейін, әтекі түгенттен... Маңнайғыты қатшықтағыңа судебный приказ беге көтірді бүттіғаны, оң күні егер үңшісін көтірді бүттіғаны. Ол көтірді бүтін тұғынан ұрақ пристав кәкелдіғанан, пристав әрегі ұстықта. Өтшоға беге қатшы бүтін халғы ұжа тұттар, қатшы бұс қолынар, тұттар кәқтана бұт. Онтан арай үккіс түгенеде қатшыны ұжа тұғылылар, ұжа ұйттылар. Ол ұйпыттарын кәнеттен беге арай қойытан да олдар білді біт, оны үмісті біт, оны көтіре біт. Бұ көтірдіқ бітінен, әме ол жа қол мировой худие атығыр, бұ судебный приказ көтілініне, ол көтілілерділі беге қатшы бұтын ұстанылылар, оны көтілі біт дүкімен олы құран ұстылуы болан тақсыр болды ғайды қатшы бұт, олады беге төттірі ұлықтақ бұт. Бұ төттірі әргетерден ұшылықтатын процессуалінің ғақуымын ғұрылдарының поворот исполнение решение суда ден. Олады бұ төттірі әргетейден. Бұ тұрағын толырын бұл бұт жайылары төттірі әргетәйін ден құрдық болар. Оның әде бұ төттірі әргетер процедураны тұхан әргетерден әме ол мировой суға құры құрыя бұт. Өтшіға суд определение тағары приставқанан, бұ тұтманның худебный приказынан бәтші чиғылаға тұтылды бұ қатшыны түннірілгі тұғады таққа. Ол ұрақ көтілінің әден. Өтшіға бұ шөппітігір ұстыбұт карталырғыр, оны түттірігі тұқтақтыр. Тәйінне сұрақтарда, түттігінің түргеннік қамсанағын, түттігінің түргеннік айбылығыны құрыға қолын еғаған, өтшіңнің түргеннік барады тәнлер, ең өлдің қанады. Сөп, аны тұран, үлігер тұппыты кәтті 10 күні енен дейін тұғылан маңына әтек бұнады дейіні бұн. Жоннар қолы бұр бұ қартатта құлылар, баран бұғарсыннар, қанлық дүкімен ұғыт ұрағы тақыбыды неген бұлдылар. Әп, күнан баран бағар үш әй аспыты болу, бағар бір сыл аспыты болу, ұжы әйтші бігі қойыт абып бұт. Дженнер біле берінің әбігерін, үші тонлық бұл бұл болдаға деген, қалан алықты сөп болдаға деген. Оны күнар нағыты қоқты ойтыққа. Бұл ғуыт бірікәйі, емені үлігер тұп бұл күттен оң күнден. Оны қанығары бір ішінен мен біл бәккі қайдан баран, бұл білен мен мировой ғуыттан тиен
ылык пынчып, колыбыр маңнай судебный пристав этте. Бу маңнык хуут берекеха тақсы бүтебит, бир хылын рат түгер. Ол берекеске олығыра мен қатчыны олдым дей. Бу дататы неген білдебит. Бу маңны маңныкыны қағып. Ал бас жеті қағы бол бата олы. Бу хуут берекехін тұхынан бей білдебит. Онна ханнык судебный участок мировой худия тахар бутын билдибит. Онна онна тиевит. Паспорт бутын туппутынан. Онна тиен бу маннык делага мин туспар суд бирикаха тақсыбыт. Мин маны экземпляр бін бейм копия бін илық бін нады. Онна онтан иламыт делага расписка хуревыт, ири баттыбыт. Бу копия бін бу батчачи хылага бу бүгін. Бүгінгі датында, бүгінгі чиғылында, бұл ұлдым. Әлі батты бұд, фамилия бұд, хорея бұд. Отчоғынан бұл бекергетті бұд, именно бүгін ұлды бұдтен. Қаған әрі ол ұл бұд, бұл ұқын шып әті, жен құрды құры болар күйіға ұқ. Аны тұран, анығы тұғынан ұрық жондар ғос ұсылуға личный кабинеті кәр. Тоқтар балдыр, көңілдіңір функциялар балдыр де. Сөп, ол күрді қолығыр ғос почта жені функцияны келді біп олақ. Мен бұ ғос ұсылуға шерес нөңіве, государственный органдар құрықтарын ұларға өбілі әбін жені баттағы болақ бұнан. Ол атасы жені пристав ду, елі суыт ду, ол кемлерге көштер бұ әнонлық функциялағын. Яқығыттылар да ол аты ұлбытынан ағылықын шып. Оныта жоны күсе қарауыны тұхыма пығылақ. Тұханары меді шүгейдақ, меді құғанына құтып болған тақсыр. Но оныңық барын дүрдінен, бей бұл мировой хуқ кәті еммет, үлі баттан көпе бұтыны ұлық бұтынан, ол күнтен тұппытынан ағылды бұн, оша 10 күнін бұл үті күнтен ағылды. Ата итиннеме бир түгеннақ, олы бұр почталион, бұ әйеқі қағанары тексербіп болуынып. Әм бәйін бұ үлі баттағы күн, мен бұ суд бірікәйін тұттым, ол ғылын рат түгер. Тұттым, ден үлі баттағын кенеқі документ өндір бүкін, почталион оны суд күті түрі өппіт. Оны суд материалығар жиылана судия арияр. Әрі бұтыған болына айқынды кен почтарион етерінден, ән тұп күндем болмашып. Оны тұғырық почталар әтіндеме ғыға қалты тағар болашылар. Тексербет ағар әрі тексербек өтті күріп болықтырын шып. Мен оныңғы ме бар болашы. Онан қас білді жиылан аттан ең бір кейім оны ақсыр болдағын та юристерге бар ұқынады. Анаң мен ән жарғырар өріқтәқ оны ұлары етін еген кетен көрір жүрін өтті кендер юристер бағарады. Онан құттамаққа, әтінік бұланың ұстан қамсынан кейрен бардыққа кемегер. Қатшықтары ұстан көбейе қағып, әбетер ұғылы бұ қатшыны түндірі қағып. Бұл бұл көрәшчі бұл етерсіп. Дұрға болырың, мен банк кредитіне картатын тұғанабын ұяйы хүрбе үстігіншіні Ұғабын онтын барыты кейлбет аңары әрі кейлер ол тоғы дебіттер. Кредитіне картаттын тұханабын, ұяй хүрбет үстігіншіні ұғабын онтын барыты кейлбет аңары әрі кейлер ол тоғы. Томаны бұл карта ұсылубетін өті көрек қанады бұл. Еттін, оның бұлы қаянды бөретен барын. Әбетер, әті баңыңа үккіс түген бар болын әп, әбетер, әті баңыңа естәқі деп болын әп ұрут. Құғытурағынан, мен құғытурағы әдер болуын. Ошчоға бұл тек үшсей үлелі әдердігі бұрын тұғығар тұталдыры болды түхетінері. Ол ұрық суымматын, кенеуе дөәбәт суымматын ұрық егер тұтағы әдер болықтырын емесе. Оныңтан қаспидді маңнық жылы бұл қолуы қайдық болашын. Консультация жынна келелдер, бастан телефонынан кепсилдер үші бағайтықты. Онта тиген келен документтерін көріп өтің олағатын болар. Бірі жон бәді қайдақ өтдүрінен көпсер болыға деп. Өсі бір үйетігі бар. Өте күнінен
Банк артабыттын қаржыбын ұстанал бұттара суд приставка тиен ұйыппытым, онна судебный приказ еңен соқ, қанна да еңен соқ ден, баннар бәлірі бұхатшы суд біркәхі соқ тұтуақтырын сөбдо, қос ұслуға бар ең естақын ден көстібеттен. Құлыр бан онны күнен өпті? Суд ұраға оқ, бан дағаны судебный пристав дағаны қатшыны кемтен дағаны ұстыр бұраға оқ. Арай атын анал түгендер балар, қолуыр баңа кредитыларға көңіл беріп болуқыншып. По исполнительная надпись нотариуса дейіні бүкелін тұттар болуылар, баңнар. Олаты договор баттағырға көңіл береған. Мен бұ банк суыққа еген обращение тұқуық. Нотариуска еден бу бисигит биттага ворботун көрдүрдөгөнө, онна ийен төлүүлүгин тухунан бан эттегене нотариус анал жайюмурар бигергетер. Ол документ исполнительный документ күчтөх болар. Онна ол документ еден он нологуран бан устан кирен болен. Намбарам бу процедура хем бир суд процедура тукатарет бир яхана. Оннуга хох ким даган эти устухта. Одиһин өссө биз яханада бу ханнык баңга кини карталагар онна тиеннада бу того мен качыбын улулар ди. Баанын эпеттери бэйин истек. Сеп, ага. Те Игорь Иванович, олус бу тухалах темага сүбелебик карамалабы кармактанабын. Жон отто киһи кыжык мына бу каяндагыны туттуун ийнинине тох бар условиятын договорун хим бир отон беретин денеме бихиге төкөрөчүлөр бидер сүбе ама беребит. Улус эппетнестех айымнилаг улагар ситигилери багарабын көрсөк кадери. Мактанабын. Күндү көрөчүлөр бит билиген улус кылгыс угуйу кеннеттен бихиге уруну калыңы калыңатыы туһунан кепсетиэк бит канна да аны ыраатыман. Күнді көрәтшілер бит әйге берейіні бұға эфирге көрі істі олар оғуд, батсап нөмер бит олар ұйбат, етінне бей бұл кәпсетер темелер бітер ұйытылақ болақытына, әбедер бәғіт санағытын үлістеқітін бағарар болақытына ұйтарын, біреме көхінне дағын қаяндағын ағық бұд. Жәтін қатшылақ кей қаяндағыны тұбу қатшытын әлбетен бағарар, үлелетен бағарар, онын әтелдер динар қатшы мәні ғыты хуқта қаяндағыны тұбыры ағалықта ғынген ұтын олғынан барын бігегі бұ темеға тұн білейбі тарғы күра, тұ білер біттен бұ ұруны әрі болар болады. Урдубу тонна чавол крабырган түхердиен. Өссө кихе кайда качытын калыңатын, үбүн үлүннерен сөбү, бүгүн биеги бейрибит эксперия санаатын үлестияға, сөбелияға, малыяға көрсөй қайын бияға келлен олорор Афанасий Лугинов баан үлехите, Сахар Республикетин экономика министерствиетин, общественный себетин бересадателин сол буячы Афанасий үтүө күнүнен. Үтүө күнүнен үлгі. Ота кихе өйдүр болады, кихе тубу качытын хем бир элбетен бағарара өйдөнөр. Жаны үп өрәктәктәрі, тоқ сүбәләктәрі кейі қайдақ бұл ұрынуыны да әніме көрі өкі өпте, қайдақ қатшы бұдын әлбәт әбетей. Тан, бастықынан тұрын әңге берені көрі өтшілері бері дәділ ақпытын, НВК қамандатын көлін әр үрін тұнақ ұғығының әғдәлейбін. Чеген болын, жолоқ болын, онына тұн маңық сүбе беребін. Ұрымны оғырын ден. Қатшыны ұрынын, әлбәтен, байын. Оттын білеген наға әлбәқ неме бар әп. Үксін баңнар нүңі ұңырғылар. Әйті классическі баң ұқылаттыра бағылар. Әнің атын немалар әме көстіне әлдер қолы бұр. Индивидуалын инвестиционный счет брокерской компаниялары күтті доверительное управление, страховой, оны пенсионный программалар бағылар әп. Ол немалары сұлтан, болжығынан еген арас болалдар. Онына кеге ұрыны оңыр бағалақ болуына аң бастан бәтін сұлын біліқтәғы. Тоққа ұрыны оны. Қолы бұр, жи атылығары мүнеқпын бағарабынду, әбетір оғылыр бұр. Ұлатылығыр мүнеқпын бағарабынду, әбетір бәм пенсия бір ұрыны оңыр оқпын бағар болуы. Ол арас нема, атын арағынай неманан тұтту оққынады, әп, сұлтын тұтылықтақ, онына бұл жоғы көрі оққынады. Антон, кеге өссе бәдігер әппеттектақ, кені әбей қатшы ұрарды, әбетір бейді ұлыған сумманы ұрын барын күйтер әреді дейін. Антон әме тұтылықтақ болықтақ. Білген бұллағына баң
вклад тара, накопительный счет тара, на чей брагнах тар, то где так как ключевой ставка, блин, он алта браган, он на банке, коллега, он алта, он таус брагнга дали уруну он рохко хеб. Сорок баннер сюрбе брагн кттелюльдер, блин, уже эти гарантированные, надежные, понятные, он на кылгас болжохтах уруну он рдохтно, он ну ключевой доход то нагат уже хеб. Он на атын программалар была на эти пятым году пенсионной, страховой, инвестиционной, а речь он был джахтахтар, ис без он без сил к это был ухтах, белим была на был ханга программа келе он был джахтах уровню программата программа долгосрочных сбережений день президент указан кирбите оно налоговый вычет товар, оно софинансирование товар, государство тюттен, оно ме сюрдан барыстах болон сөп, особенно эдер оғылырго, кенелер именно пенсияларын әлбеттен бағарар боллақтырын. Білген, нәйленінің көрдіққа, кеге ай білер пенсионердах, пенсия тақсам баран салғы үлілі тұрар. Тоғы дедіқа пенсия тейбет боллаға дей. Олеген, әбі сен бір хамнастанары үлілілдер. Именно олонның жоңы итинник программа аналлах үлелен бағарбат боллақына пенсия тақсан баран 15 сылы бұға урыны тұраған, софинансирование лаған, налоговый вычеты лаған, онна хачын әлбер инвестиционный доход ылынар, онна ол әмес государства страховкалах, үшей, олыс үшей программа. Баннарға баран консультацияланы қығын. А так, не храни все яйца в одной корзине, ден поговорка бар, нучыл. Олеген, холобор, кеге раз сылах улағады, холобор мен оғылар бар мұньоқым барауын, бәйім пенсиямын мұньоқым барауын, кылғысты надалар бар әме мұньоқым барауын. Олеген раз неманым тұттуық қанады. Түхер қатшы аңарын холобор вкладқа кылғыс бол жоқтауық ұрған, атын аңарын холобор ұғын бол жоқтауық немаларынан тұттаған, уже сылтын тұтылықтағы. Оны бардың өретек қанады. Олеген отын істәтшілерге әме екі сүбе берек қанады. Үп қатшы вопростарын өретек қанады. Хәп, онына отой ұқса баққа, тоғы детаққа ұқсыр кеге, төкіттерге де түбігем. Хәп, онына енің арас білдібет немаларға қатшы ұған начатырон сөп. Олеген сүрдеген үйретек қанады. Холобур, әйте масынаны тарға соппардар үйренедер, бұтта правалары, правил дорожного движения. Хатчыны әлбәтерге әме үйренек қанады. Хәп, тоғы детаққа енің раз рисктар балылар олонна. Сәріқтәк болуық қанады хатчын. Дегер үшедік білдіққа хатчы, бәй-бәйтін әме ұлатындарын әлбәтен сөп. Холобур, бі қамнас ұлары бұт үлеліве тұтты. Оны ол үлелер бітігер әме дисциплиналы ақпыт, бір-біремеға кәлекті ақпыт, түгірі ұруқты ақпыт, должностной инструкция қатшы әме бәті ғыппат. Ән үлегар баран ғыттақаны түгіде қамнастан мақын бұтты, үле оғылды бат. Қатшы әме бәті ғыттағаны әме әлбәбет. Кенені үлелі тек қанады инвестируй. Доққа қанды кәрі неманан туғанан оны ұран баран жоғынары әлбәті ғыппетін сен. Онна холобур бихи республика вот обсенан урумнут тухунан чаханан мельтох соусеп Россия субъекты ркететен не атаққа. Тоғы детаққа бихиге үксен кредит лач ларбытыгын хабилу. Ага, тел осқан алтыға. Ага. Олеген урумню кеге айы нады менан үксен утверждение лақпын сөп бихад. Кырады қамнастақ, ұлыханда қамнастақ, кредитті бар ұлығына 7-1 үрімні оңыстық нады кеге айы. Самый кырады 11-ын ден, уже тоқ бар эксперт барды оны көтер. 11-ын кені үрінон сөп. Онынан раз методтар балар, холобур метод 6 кувшинов ден бар, 6 кувшин. Холобур ән қамнас ұлдын, онына ол қамнаскын 6 часқа арарыған. Бегім бірген ән текущей потребность. Аскар, квартплатағар, бытовой химияларға, тоғыры подарактарға, таңасқа еген бары еген сөп. Аяным еген бірген обысын. Он бірген бұллағына долгосрочный ұғын бол жоқтақ ұрымны оңырығын. Бәет пенсияғар әп, әбетер оғылырғыр еген күр оғылырғыр. Он бірген ұлақан крупны покупка мұнняған қолы бұр. Ремон ұңғырыр бұллаққына, ұйрақан телевизор ұлыққын бағарыр бұллаққына дей. Мұсыны, әбетер юбилейгін терейін бағарыр бұланнақ бұллаққына, жоңы он бірген анны ұрыған. Он бірген бұллағына
сыннен алынға хэп, кехи сенбер сыннен алынғы тақ тоғары развлечения, еген браға нектарға, онны әме он браған. Онны өсе он браған благотворительность болуқтақ, онны принцип бумеранга ден бар. Ән берігін ехі берігі қатшы кәлер көрді. Армағын ен ступ сарағын де. Онны он браған болуғанан әйте өреққа. Бәйін бәйін сайынларан, сенбер компетенцияғын, квалификацияны ұлатынларан, қамнағын да ұлаты әті ұлағы, әме бумеран күрдік үлілер. Әті еннік метод бар. Онтан, әті әрітші ұрықын соғыз дегі қап, тұғы дегі қолы бұр атут түгенше, бейін түгенше қамнастағы кеге, сүрбе бескері олырғы ұрықын күрдік ұстық соғыз дегі, тұғы дегі кредит бар, олыр да балар, өлеген самай, мен ғана бар. Важны хэп, эти он брэгэн бэгэр урону оңыстырын чаға хэп. Холбур, эти просто пример улади, он брэгэн, холбур благотворительность бес дэ брэгэн болу сөп хэп. Уэрэхкэр эмэ бес дэ брэгэн барэхкэн сөп. Эбэтэр, эти тох развлечения сынненларгар, эбэтэр, улахан покупка ме бесер браган, абетер бир браган. Это ситуация рахана индивидуально влади. Олга нам баран, он был жахтах урунуга, обихает крата он браган болохтах. Это уже фиксированный. Он на олоннук методы нам тутуган бар влахана, чё он в принципе особенно он был жахка, он бесилга уже финансовая подушка бягар, он стокан син, он на пенсиях, так как он уже браган лаган, он на пенсии лаган. Жігін үшін пәйінімі бітті, қолырады алтта біле арас-арас сұғыл сұруқ, олғынан баран қолыры бұл түхіні ғарғын бәйін түгенгіттен, тұқыттан балығын яғыттан көріңін бәйін ұлатынлар ғыққындағыны, күтчат ғыққындағыны сөйбе бітті. Оны самай, тұн самай болу да әме, важный день тох брагынах булохтах эти барды. Мені харманга копилкага банкага урбут день болбатах именно бан ниматанан инвестиционный нима пенсионный страховой государственная программа булохтах законунан регулируй донар. То где так мені хеттер хочу лапат кине инфляциянан отчи турат покупательская способность. Эпто гараче бли эби бли маньялах лар болади. Ота жетті маған әпетенде білейін күлшіғы ставқа білейін 16 бұрығын. Бұл маңның күлшіғы ставқа қолыра үрден тұрар кәмегер қайдың қандық ұруыны ұрчығыны. Әтін ұруыны олбата қоттан қандық немалар ұрдық үлелейлері қолыра бұл кеғет ұғығар қатшы тәл бейдігер. Атын арас немалар үлелейлері үші едік. Атын үрдік ставқалақ кәмге күлшіғы Холобур ұғын бол жоқтауық программаларға білген облигациялар кен балыр, особенно федеральный займ кенілер. Урут атыламыд облигациялар білген сүрдеған чіп-чәветтір. Тоғы детаққа алта, ағыз, тауыз бірғын жоңы ұзы интерегіне ғоқ күрдік болар көстір. Кенілер ұзы 15-16 бірғын вкладқы ұрыры ұрылыр. Ұрдық болар. Олғынан баран ол облигациялар білген ұлған скидкалақ атыланалар. Холобур номиналары бір түгінші. Оны тауыз бірген бір түгінші ғатылын өрде. Олғынан баран ән ол облигацияны әтті мөйі қатылаған. Скидкалақ тауыз бірген бұланы бір түгінші ағылдар. Олығын 13-14 бірген болар. Эффективный. Антон, холобур эти облигации, он был жоқты ақылыға дей. Холобур мен әнік облигациялар бұтым 14 сыллақ, 14 сыл погашения ғадылы. Ол 14 сыл бітігер, кені болан сенбер ұлатым бігер. Сәтті мүхіқтен бір түгінші ғадылы ұлатыр, ол мен дұхоппын өсі ұлатымдар. Арчаны эффективный дұхот 15 бірігін болар. Ол 14 сыл полностью. Ключевой ставка была на белин кылгыз был жоқка улахан болуға де сен бір кене отчаныға, түгеніға. Белин Россия кейін бана сыйлы, правительство сыйлы инфляцияға төт бірігін болуға де. Отчаны ключевой ставка примерно 6-7 бірігін болар. Иккеттен әлбәқ отчер значение. Тәмен болуғаны, өті жоңғы да хүбәлеққа де. Әйте бұманның облигация федерального займа сүрдеған надежный ол. Белгені атылағы дисконнақ, тауыз, ағыз, он бірғыннағы, кенлер болған эффективны бұдан дұхоттақ болалар. Онына ол үрдінен өсі индивидуалын инвестиционный счет аспыт болақытына налоговый бөлчет ұлағыд. Сүрдеған ол барыстақ именно бұл білген ключевой ставқы ұлапыт кәмге. Онының көрек көріп, әбетір банк вкладтарын программалары
үчелдер накопительный счет, олганом баранкинер кылгыз бол жоқ тоқтыр. Улапытачы бир сыл болыр. Сылаңары үсей дақын бол жоққа самы үрдік ставкалақтыр, білім банға. Антон страховой программалар боланы атақаған бағыр үшуе көрдік. Накопительный, пенсионный программалар гамекерек кәхен, доверительный управление. Оны, конечно, программа арас-арас стратегиялақ, ол стратегиятын өйретен уже көрек қынады. Онына холобыр брокерскі счет астаққа акцияны әме өйретек қынады. Сорық акциялар білген үшуеддер, сорық акциялар уже ғырабыттыр, уже улахан барыстамақыт білген кейдек. Вот эти маган, какие-то фондалары, доверительные, где эти фондалары, бупалар булади? Ага, паевой инвестиционный фондалар, просто индивидуально доверительное управление программалар, управляющей компанией, эти онгороллар, баннинге, иксюн. Он как илдарих кахин, ами ухун бол жоқтах, самый кылгаха икки хыл. Эти облигациялары, тунын билин, кылыр облигация араха барди, ну, кие кайдақталық тағы. Облигация хоробу государства да кеннера бар болалар, терилтелер кеннера енеме бар болалар. Дегом хайдаған, кей хайдақ талын сөбе? Антон, эти кыртык, конечно, Симбир өретек қанады, өп билейтен ады, хатчы, онна эмитент компанияны әме өретек қанады хоробу. Ханны қайра компания бағар особо надежная хоқ болу, уын бол жоққа бағар үлелей хоға ди. Оны учетты қанада федеральный займ облигациялар болан самый надежный, самый учет, ходи тақы государства олдулаға ди. Регионнар әме облигацияларын көрек қағын, холы бұрыс саха сиен республикатын облигациятын ұтылығы қағып. Ол облигациялар хас әлбіқ параметры дақтыр. Бастықынан ден купонный доход. Икегінен ден бол жоғы. Антон, постоянный до переменный до купонный холобур купон фиксированный болон сеп эти банк вкладом курдук он на переменный болон сеп холобур ключевой ставка улатта купон улатар ключевой ставка тюсте купон тюсте абетер инвестиционные облигации ларбалар он на холобур хатугаря акция компания тан тутулуктах абетер кыгыл комиссия на тан тутулуктах купон нах болон сеп он ами сюрдиан еще иди курите их канада а то мин манык себе беремен холобур хангалыр болахат на чона облигации федеральная мазайма в первую очередь веретин кинлер блин надежно дар особенно белигин кинлер бутым бары стахтар. Ключевой ставка кыра значение лах улана облигации федерального займа то особенно ханга выпустар особо интригене гохтар. Вот это такая корпоративная тельте облигации бутым бары стах. Он на кылгас был жохтах был ачлар. Эти Газпром, МТС, ин курдык компаниялар кинлер ами үчей купон төлүлдөр унна кылгыз бул жокту. Федеральный займ кенер уланы 5 сыл, кыраты 5 сыл булага ди. 10 сыл, 15 сыл сүрбө кыл кытты бар болон сөп. Чете ОФЗ деннер ди кенер эти облигации федерального займа ди. ОФЗ деннер көрүп. Кенер эми раз-раз албах албах көрүң бар. Облигация федерал бул жоктун тутулуктах, купонтун тутулуктах. Атана Жандур, он не билин, если ты облигай на лах, тимирдере холорами, лалдаре витти холорачи, тюкеми худоволун, платина, не тем не менее, когда аргехтерин все это не. Антон, безличный металлический счет аргехтерин, в принципе, ты, мин иник не малый хабилляпин, то ходи так, как кинер брахен на рогах. Бят-бят улапат. Кылку мы олдын, онна кине сенатер улатын сөп. Эти доллары ми атлагалар харманга урдулар, онна тухта билдибет. Хеп, доллар бәтін сынаты ұлатын сөп, әбетір әтшен сөп, әбетір тұрар. Хеп, антон, әйті бан немалар ұлағаны, ән қылбыр сөз дегенше ұрдын, ол үрдігер өсі әбілді тұрар ұлаға дей. Онна курс әме ұлатын сөп. Акцияларға, облигацияларға ол елмен ордыровым. Әбетір гибридный инструментның ұрғы қағып. Кені брагенді төлінер, онна курсы да ұлады өмсеп. Қолыбыр паевой инвестиционный фондарылға, онны продукталар әме балар программалы. Ото онның қырытық ұрғын соғыс, онның, конечно, өретек қынады. Кеге білбет ұлығына, ол онны сәріқтәк соғыс. Әп, тұғы сыйға продукты ұлам баранның, сыйға инвестиционный решение, действия егінің ордықына, чоғына, начоты ұрғын сөп. А то барата болбатах, конечно, глобан сорох хачен умаян сөп. Яну, кеге төһө даганы кайсылаганы хам настах кеге 11 гыны эне оло биле урнон сөп деген нәрсе белгилеген кеге кеме. Аскелде, белекелде. Жа Джонатан катчыта калыңатын өбө үксәтин мактанабын бүгүн келенген эме алыс үшүгей сүбелери амалары бербеккер.
Кимди көрәтчелер бит, билеген әме ұғойы қолыс түргеннік ағыға, билеген бейге күйар сетімегер бар, төкеттері тұстарына кәпсет еқ бит. Беребит түміктүр түймағар бейге кәпсет еқ бит, бұ күйар сетімегер бар, төкеттер тұстарынан Бұл кәпсетеге мекіттігі қытын сөп, санағытын үллестерін, айтылақ болақына ұйтарын батсап нөмірі 6914-2019-62. Студия бұл жетін көрсі өқайын, бияқы кәлін олырыр. Ис жылы министерстветін ехетіндерер білдерер коммуникационны технологиялары көңілі соқ тұттуыны отарық соғыр управлениятын бастықа делін старшай опер опалына мочынная полиция майора Анастасия Васильевна Тиханова. Анастасия Васильевна, ты укнен. Это статистика, это крутун кепсиет, че бо колоро кюннете, хем би так карди маннек ехитен нери, колоро бо кимере маннек хатчига жакирен бирде, албаннатта ден. Офсайнан билеген бо республикар дюнен статистика хайдагай бо кордируге. Ты укнен, кюнде көрөчүлөр. Олох сайдитин кеттатта тенге. Бұры оңыру саңа салата әлбей тұрар, олардың бейдестерінен тұн болар. Социальный сетім, интернет сетімдің оңығылар бұрыйдар. Ол күрдік аспет сылғай бейі республика бұтыр, үсаңа артығыншыттан керіңе бұры оңығылы бұд. Опсо қорымыне 900 миллион тән таққа болар. 900 миллион тән таққа? Оны тәне Опсай ақсантын, бұры оңыру опсай ақсантын, оты түрден бірігіні арылдан бұры дақтыр қолуына петінес кетірділді өттірі. Бәлеті әнтекпін бағарауын, бұ бұры оңыру бейірі республика өтір үрді көрдірілі әм ол батақ. Россия атынды регионырыр күнеті ақсаны әлбей тұрар. Ото жа, түн әйкеп қолыра бұл үзделі министерсін үлігеттері түбі яқа кәлендер үгісті кәпсейлер, сөбелейлер, амалыйлар, онына бұл қолыра нар маңық әтәлілер. Немаларын қолыра жа оларыда тұралылар дендіріп. Жа, немалары кәпсейе қайын. Қандық немалары тұттанлар ордық бұл маңық ұғайығы келлерін берелдері жону. Отын түйкеттер үмсі ұбат санаттан бейе олықпыт бары қайыз қатын. Тариддылар. Бары қайысқатын тариддылар. Оның нема арастақ, оның тон мен кірдік сегелей кепсеқпін мағарывын. Ол күрдік самы кейін тарқамытнан болар. Баан үлігеті, государсыны терілті, правоохранительный орган. Кейін баан үлігеті? Кейін баан үлігеті. Баан тон қастағына халалақ болуатты. Оның тағынан государсыны терілтілер, правоохранительный орган. Оғылақсаныр прокуратура, Следственный комитет, Изджелы министерства сотрудниктерін аттарыттан әрендер, жон ұйылқатығыр кейрен албыннан бейлерін түйекін саналарын тихе қатыр ерделдер. Оны тағынан аттон күнде ағыл оқпытыр, күрутын бейгетіні кетті аттон тәңге сылжар, аты ерген білдері елері сүйілі ақлатырия, оғым, аймағым, күріқтәйе күттір, қоластан ден, түбәлтіға түбәстім, бұғылаңы түбәстім ден, сылтағыраннар, қатшы ескердіңдер. Оны тағынан социалі сұғырылар тұс бәйе лічні кабиден тұрана жатанлар. Білер жон өнірін өңі есілігіта. Бұл маңды кейтіндер елері тұғаң нақтық бербек келен, білсен, көрін баран бірді кейрен бірі қанадан екке. Ота оны қомай оғығын, самы ұлыққан қорымнылақ саланын болыр. Жон бейлері бұста қанчығым сұйран, түргенік баяры деқывылады, инвестицияға, арас лотереяға, пирамидаларға кейрен берілдер. Бұ қорымнылар самы ұлыққан кемендіғақ сұманы. Ағалалар ғырданинға. Жон албынға кейірен, үмсі өбатсанаттан ұлған сұлмалақ кредиттер алалар. Әтен әріқпін барауын оңнағыр жерлерін атылан тұраннар ұлық арас әргейіргер түбе еқтірін сөп. Бұл маңық салалар күндеті арас өттіттен сайда тұралар.
Бу кенники сылга жонологун чепчетер государственный өңөнү оңорор госуслуги порталга казбирди гражданин тузбейте бейбит туттабыт жонологун чепчетер туттан бу портал оңолубута. Оны түйөкүттөр барбилерби курдук бу порталга туганда документтер казбирди гражданин данные барта бар. Оны түйөкүттөр бу документтары оны туганнак данныйдер туттарылар. Албынан займ, кредит, жон атыгарлар туттан. Сотовый оператор үлэхеттерін аттарыттан эрелер. Сотовый сибес өңөтін ухатар договор туғынан. Договорын бүтен эрерді бұл жоға дейінде. Бұл кендеке бір еметін хал бәті. Ол сылтағынан, ол оның сылтағаран жоннортан пин-кодтарын, СМС кодтарын көрден алалар. Ондыққананлар государственный порталға сақонай соқ кейреннер, кеннер документтарынан, данныйдарынан кредит, займ кендекен халар болулар. Бұ кендеке кемге бұ салан хасайынна. Оның жоны сәрет еқпін бағарвын. Білбет нөмергеттен әрер боллықтарына түліпен нөмерін ұлба тұрдық. Самы борыстой бұғарынан ол яныын сәп. Отыз көтін кепсетей сағыламып боллағына. Пин коду, СМС коду, банковская реквизиты, банковская данные дары эпет тустақ. Оны тағанан кенелер документтары бен данные дарген итан білсе хатылар. Олы бір арас атын сылтақ боланнар. Маннык түгенге жон кепсетейіне тута тоқтатуынады. Онтон ихитиннери сығыры келер түгенер СМС. Эбетер интернет сығыры нөңі. Маннык сайтарга кир бетордук. Онна салгы бу кепсетини бу сибеги тутанна токтотурдук мисана бар. Кити рас сылкалары эң кыталдар ди, олунну эң кирен бериме канады. Сеп. Ити сотовый оператор ден ха элбебит мен кулур кас дагыны билер жаным эмек сабиттере, она мега тус бебере мери биттере. Она те эсе маны ден биле кихини маны биле онлук сөпсөр гына ыйытылары берелдер бит. Эн бу симкагынан халкы туттагын до дилер. Ну кил туттабын дир боллага ди. Отчогуна ден барандар жетиндик бирикиллерин угайга киллерин берелдер эбит судургутук. Белетен жакпын багарыбын, манын жырыктан жондор курутун токтобулу хок, септек үйрак тәхни бараллар. Жону уйулкатын үйрөтөлөр, арас неманы тутталлар. Онун жон бастан кепсетен кирен бардакына күжүк идеамти багай белгилер алалар. Онун тон жон мейте баалы итагаян ондук түбөлтө түбөлөр. Ону сөз маны бир нема деген колора терилте халаячыларын аттырыттын туак ыталлар, эхитиндер ыталлар, онун этелдер бит. Билигине яка кин баан үлөхөтө эриеге эн онун эппеттер кини тугу эппитин толорун ихэрдиэн. Итинник эми элбэбитти ити колора кихи итагаяр булла ди бээтин ол тойону отун биле салаячытыгар эн билер кихи тигерди жакырджык тааны диэн онун эми кирен берер эбит. Ото бу чуулаан олокпут сайдарын кытта теңе технический интернет ситимдөңү оңоолор кыык элбэнер. Дойду ханык бар мүнүктөн олоронгун интернет сибестек буллакына эн арас сыгырылар программалар терилелер. Муну күбүрактаа жондор баалар. Оныккынаннар кенер каз бирди жон туз бээ личный кабинетин нөмерин түлпүүнү ал жатан киреннер. Чугас жоңун билгүлөлир терилте тойотторун аттырыттан бээлерин билехиннереннер. Элбах жону быйыл кеники кемге ийиске ятылар. Жон улухан суммалах качыны ыйтаннар элбах мисалы нече тагысты быйыл. Ону туханга түбеспек кына бастатан туран эйиха суруйбут кихи билерде буллакына. Эриен билсен тыыннакты кепсетен баран бирде үп качы жайытын оруканады. Тогу дейтерген түйөкүттөр өссү биддетен абыдым курдук бары кайысканын бартын бахлаан эрелдер. Олар эми бихи ол үлөнү бу буруйда жайыны токтотор туттан ижылы министерственин аттан улахан үлө бара турар. Ол курдук сөптөк анал бөлөк терилден арас кайысканан бээлери билиле жондор мустаммыт
Улхан региональный командировка сылжыбыт. Туз бейм анды белоқтықа көттамбыт. Россия рас мұндығыр барамыт. Бұрыдақтыры қолуыны петнеске тардамбыт. Эмсағылын әчіңге қорымнену төнімдердібіт. Ото мен ханавар қолыры бұл тимаған әппетінде отут түрдің бір ғына білейді тәхін арылылар ден. Қолыры де бұл жылы арылы бұдын дағыны ехін отып бұл қолыры жонлар бұл мүліуінен қатшының ғыдалылар ден. Бұл мүліуінен қатшыларын түнінің өхіне қайдағы өтті? Бұл олық түйін бапрос болар. Тоғы дейтерген бұрыдан ачыны әппетін Бігігі әмсіғалын әтшіге құрымнену төнінер сұрықтақ бұд. Ол сұлылақ әлбі құлы барар. Ол өбетер орбалын әтші нұчалы еттіқтің материалыны балығы әнетін бартын өрет әбіт. Желіғ өттақ болылағына, әбетер атын шөкі қатшылақ болылағына, оны тұтатына сұғыт нөңі, сұғыт құрағын нөңі тақсамыд тоқтатың әмсіғалын әтші тұғығыр ұйтабыт. Оның үлі барылан сілесіпе өттіптен де барар. Бігігі өттіптен оперативні сотрудниктер дөттілерден тұқта бұлы қоқ бара тұрар. Олар әмін гражданинарға әтекпін бағарабын. Қаз бірді кеге бейтін үйбін қатшытын әпетіне істіяқтық сығына ғықтақ. Қаз бірді кегеттен бейтіттен әпетіне Тәйбет, бұл кенде еқі бәдер сүктерілдер, инсана бар. Отын әте, оқылыры ол бұрыдан әтші кеге қолыры тұғыды қоқ болылағына ұтшағына бұл қорымнену ұтшақ айдақ. Түнінің бәп болы әде. Сүрді ағыстық бапрос, оларын тұн әтін әрбітім күрдікі. Беге бұрыю, бұрыдан әтші соғытығының ғорбот. Маннық бұры тақсарығыр. Сүрді ғалбақ сала бар. Бұ салаға қас бірді орбалан әтші бетін ұролын толырыр. Бәлетен текпін бағарабын, кәлінгі кемге бұрыйон ұруға әдір үтчаппыт, бәйбіт әдір үтчаппыт керен берді. Бұстақ ұмсы қатшыға ұмсы ұраннар, бұ түйкеттер тұлдырайыр керен, орылып қатшыттан қамнастанан, бейлері күттігістақ болын тағыстылар. Неті қайда құчытары елдері етіне? Етіне тәрейіне тұн әме интернет сайт нөңі, интернет сұғырылар нөңі тоқтобылы қоқ өріқті әхіні талылар. Қолуына әппетіне әк отынар неманы өретәлілер. Қаз бірді бейлерін жайыларын өеттен контрол ұйтатыру болылар. Олынар тәме әдәр чапыт үлдігі класс өрін әтшілері, студенттер, жарғасы оғы әдір үтчат, маңнық бұстақ санағы керендер әппетінеске тұрдылылары әлбеті. Өтедер дейтшаққа оны тұн өріқті әхін әгетер үлелдер жоңы сәртені текпін бағарабын. Қаз бірді соқ оныңы оғы жайы қолуыны әппетінеске тұрдылылар. Өтші әді бұл әдір жомұт қолыры, жабу үрдігі класы қолыры нейін келдер, қайдақ бұғылақтық бұл маңна келдерін берелдері, туақ ұрулыны қолыры келдер, толыр олыры? Бұл ғойуға бұста қатшыны, түрген қатшыны өлірір сұлттан, бейлерін аттырығыр, онағы састырын сеппет, соқонына састырын сеппет оғылырға, банкасқа шөт, банкасқа карты арияннар. Оған төттіріттен нарылықтырын сөпе бейді. Арияннар орбалын әтші, әмсіғалын әтшеттен бар бұд орылуы қатшы түйергер. Ол карты бұл. Оған сүйді түн жайының оралылыр. Ол әрін әдір үтчат бұл қатшы қанттан келер туықтан бұл қатшы кәлін түйерін білбәппіт, оның себестен бейі қолуына петінестен қоғытын оқпыт дияныр бұлақтарына. Маңдық түгенге ғосударысты түттен сенбір жайы бар, ден сәрет еқпін бағарабын. Сенбір әпетінеске тардылылалар? Әпетінеске сенбір тардылылалар. Тоғы дейтерген қаз бірді банкасқа картаны тұтатшы. Бейті банкасқа қатшы қамнағының әпетінеген қаз бірді банкасқа шот бас білетші әпетінеге жүгер.
оно эдерчат он бастахсана айкил биджон өйдөбөккөлөр бу банковский карталарын түкүттерге тексереннер бурьон уругар белерин оролорун толоролор. Это этен харбитым курдук из жылы министерствотун өтүттөн күчтө оле баранерер ол курдук аспыт сыл кулун тутан үйгөр социальный сеть интернет нөңү оңгур оңгулар буруй утары оксухар управление терилине бем ол управление өлөлибин управление салаячытынан бу кайыска улухан опыттак Алексеев Матвей Васильевич ден салаячылакпыт кини сөптөк бу салага саңа көрүүнү көрөн технический үйрөктөк бээте бу буруй салаатыгар саңа көрүүнү жайыны килдере жону талан элбак сүйрөнү килдерде жакпын барыбын. Онун мен сана бар, оттон багырыкпын барыбын оттон. Бу кайыскага саңа сүйрөн буруйдан ачы тутулган колумун эппетиниске тардылган. Келин маннык буруй таксара аксаны ачырым барыбын. Онуну көрө болду. Кен эренебит. Эп, сиз жана оттон жамынык ки колубурдан кепсе айтагана кадыры жоңго өссө биле тиячы ди, мынча колубура каннык түгөнү жаан хама өйдөн калбыкын. Ото мен бем бу эге өлөбүм. Бестин такса кыл болду. Эрдеп барлан силесе өлөлөрдүм. Оларын оттон бу буруюкка токсу хуга бем сүйдүк лаппын келдеренде былырын бем салаячым тугунан саңа кайыскатынан бу управление келбидим. Беги бу управление телерле аттала Россия раз регионнергер курутун оперативный бөлөк терилленмит баран буруйдактыр эппетинеске тардабыт. Ол курдук бусыл токсуну егер жокуска курорт гражданката и баан үлөхетин аттан эриеннер. Түйөкүттөр кине атыгер кредит оңорон ылааннар албыңа килбиттерден көмүскелдак шотко көхөрөбиттен бир юстаты бээлерин угайылырыр келдереннер потерпевший эмсеалиначи уулкатын камнатаннар бир юстаты улухан төрт аңар миллион улухан кредитке келдереннер ону таханан эмсеалиначи бээтин жетин беш миллионге тылан тогуз аңар миллион нак курумнуну тахараннар гражданка ийини ыйрахан балыгыня келдереннер оларын оперативный сотрудниктер биги управлениебит сөптө улетин түмүгер орбалыначылар россия каста регионору тутулганнар билгин барылган силесте бара турар. Анастасия Васильевна, бо биха короче бит сурой бит се. Мошенника тебе спит ки убюн карчатын төнүнерен багарар болдана каннык отделга тиере наданый. Да. Истечилер биттен то мандык ыйты кирертен үйөрө бит. Ол курдук эмсалы нече биете олоро радыргынан биги республика бит кең нелемен. Каз бирде районга полиция отделы бар. Оно районго түбеспит жондор, бээлери районго полиция келендер сайылыйны суруян буруйдагы петнеске тардабыт. Онтон жокуска курака олорор булакпытына. Каз бирди район бээде сөптөк полиция делигер баран билдерен. Ону таханан интернет ситимнөңү МВД официальный сайтыгер билдерен колобуна петнеске буруйдагы тардабыт. Олата кини бэте олорор сиринен полиция делигер тиен саябылыйны хуруйок. Саябылыйны сурян сихли кепсен белете этекпин барыбын. Жон маннык түбелте түбехен бараннар кисти сыжаллар. Маннык кисти эмиякан ады үп карчы эргитер улухан сумалак качыны эргитин чугас жонгүнкөтө сүбелехен баран оңорбайт. Оларын түбеспит баллахына тутатына билдерен тылдан полицияга мере ылыныкка сөп. Ону себе этекпин барыбын официальный сайтнөңү эме ийиндерини ылабыт. МВД сайтыгар МВД сайтыгар. Сөп анысын эн маган эппетин дити ыйы быга колура кинини
талбынны хыржыбыттар дибелерин колоры ынжен ха ухун колоры болжокте он колоры бу кине тимаган эмне петин де колоры кине хокутак кеге болбатак болда дегин бир чугас жоннок аймактарда кинин олрети аймактарга рин очонети эппектер эбитти бу тим төкөттөр бэлери тинди кекиллерлер бу эбитер олондук ыксатаннар кеге бэти миондук уюлгата миондук үлелирду отон үксүн элбах жыланы элбах дапрогу кеберетен бар маны тен түмүккелер бу угуячылар бу төкөттөр токтобулу хук эмсегилиначыны кытта сибеске жылдар курутун уюлгатын камнатан психологический нучалы такта психологический контакт буланнар этеллер эн жоңур этиме кисти хырыт олох кимие хаде биллериме ден ону тобихи итагымти майтгылар жон онук албынга кирен индик түгөл тайтып хеллер оларын тон этиқпын багарыбын каз бирди кихи гражданский кодекс 210 статьятыр улугуран бетни үбүн качытын карыстыр туугар бетине бехне болур чугас жоңутор билдерин полицияга эмиет улан мен сана бар маны кистиси жерден себе хус бы Магын итен госуслуги дин ити бары даган тоттар сыгыры бут тугунан кепсебитин ди ону колоро итини уллактарына колоро ити ес эре болбакка өссө элбек атын жайыны оңорохтурун сөп болла ади улихин наа кутталлага битити колоро туз бэ кабинетин алжатыг ден ону колоро бу оннук болбатын тугугар кие кайда карыстыктагай бу кабинетин же госуслуганы колоро бу госуслуга кабинетин тон Да, эпитим курдук, келбит билбет номер кетер, эпит тебе турдук. Араз, араз сылтак булан кендер эрияк түрүнчөп. Ол эбэхет сотовый оператордан эриебит булбатак. Араз сылтагаран кендер эриеннер албынга келдер эрияк түрүнчөп. Маныкы тоокко түгөнгө түбеспек кана жон өтөр-өтөр кеме өтөр-өтөр бетин туз кабинетин паролун логинин улар тарабы мен санап ордук. Тоо жетерген уар балын ачылыр оттон араз иманы бул тутталлар. Уанна белетен текпин багарабын араз интернет магыхыннарга, интернет сыгырыларга, бейагат персональный данный гытын келери хатынына чөйді бербек келе ханады. Индик түгенге банковская карталарын жонор сыгырыга келерин берилер, онтан сылтан салгы ол качылары ол счеттарыттан баран калыр. Онын серактак болуукан, онук арас сымья интернет магын сайттарыр. Мандык сыгырыны туттуу кут мине чөйдү бербек келен баран бидде серактак болуукан адам. Он эти мин бе мутум есюбе курдук биле ах бутум колора. Бир сыгырларга бир паролу туттуман колора уларыта хаджи. Тун уларыта хаджи хана да. Ну ке витте чоуна кырдык. Отон эти өссө колор дур боллакына өссө колора ти инвестиция деген бир жаңы мутту албакты кирем берелер бир. Отон дет эн ар бутум курдук комоёк эн сам улухан курмнулак бу сала болур. Жон телевидениеден өңү, интернеттен өңү токтобулу хук жоңго боско качы келе улугун суммала качы келеден куруутун ийитиндери туралылар. Ону жонтон бастаканага кирен качы баяр сыылаак болобат да нук тууха түбөн калалар. Бу инвестициянын жарыктанар жондор интернет бхабиринен кепсет алар олор. Эмне жон уюлкатын чөйдү билер сүрдөк сымсатыллах биелери билилех анал үйрөк тээ куруутун ахар жондор бололор төгүттөр. Онон тон бир дойдулактар бар серетен этиемете инвестицияга араз пирамидага кире катынына чөйдүк токуйданан баран кирер ордук. Мен сана бар килбет ордук. Туура барар тоо жетерген түргенлик келбей карчы онук же араз куан быгыланагылын сөп араз түмүккетирерден сөп
Он эти манныкте не имеете, маган бери сагалынтыр эппетим, колорубу маннык түбеспит жоннар эми бәйләре әтәлләр же колобыра. Мин манныгы истебетим бу, колору из жылы министерство әтеттен кәлен бия қасар эппеттер. Онар улебетер кәлен сар эппеттер маннык, лексия ақпыттара дилдер әп. Оны мин ханыр әтім, эй, мин манныкка кирен берем оға, мин қаян телефону баппын дир жоннар, эми хим бир түбеһәлләр әбетете, чоғны кей қайдары, колора, кей уйылғаты оның қаян қалары болу да. Кирен берер гына эбетер отчол мандык жоннор ол ди күчүк биле бардыгар үрэктэк жоннор этеймик. Белетен эттэкка из жылы министерствитин бары салалары профилактическо үлэни күнэтэ токтобулы хуғытабыт. Элбэк терилтелерге, государственный терилтелерге, жаханэдэ терилтелерге курук лекция гытабыт, арас немалары кэпсивит, сихили көсүхүлерге, ол үрдінен жон сенбір маңнык албыңға түбәхе тұралылыр. Қаз бірді неманы кейінгі қарияммыт, бейбі тұттан стенд, слайд, бартын чөбәті көрдіребін дағаны жон сенбір түбәхе тұрар. Оны тұн, қаста дағаны белетен әттім бағалақ. Яққанада оны? Яққанада. Қаз бірді кейі бейтін үбін қарчытын қарыстыр тұттан сирақтақ болуқтақ, оны болғымтолуақ болуқтақ мұнсана бар. Маңнық түгенге түспәт, түбәспәт ұрдық, түбәспәт тұттан бұста қана, керіме қанады мұнсана бар. Қол күтуян? Қол күтуян, ұқса баққа, жүгіз жоңғытың кітті сөбілеген, онтан үп қатшы, ұлған сұмыла үп қатшыны кітті жайыны бейді оңырыр бағайды мұнсана бар. Хөп, жа. Асесия Василевна, мақтанабын бүгін кәлінгін әме ұлыс жөдіксі білі әбіккар, амалабыккар, оныты жоңмұт маңныққа кейлен бербәтіндер, қомылтылақ статистиканы әлбәтбәтіндер. Күнді көрәтшілер бет, беге бері бетін маңын түмікті бөт, онына анығысқы сезонға, эфирге көрсеққа дере, бары әтенге болын, жәген сылжың.